Baranyitukiye, barantuka ngo mfise umugabo w'umurokozi, ngo umugabo asuzuguritse ibiki. Ndavuga bana je urya naramukunze, ngo papa wacu nubwo yoguheba, ngo niko kuri. Ndavuga nukuri bana banje, jewe ntushobora kumumpebesha, ariko harageze igihe numva ndemerewe cyane. Mama ntaraza. Shaka ko maze ivya mama Betty. Ivya mama Betty vyandambiye. Vyakurambiye gute? Sha, ivya mama. Hakaba hageze isaha ataratamuka we. Sha, ntibitangaje. Urazi mama muciyeko. Bashaye no kuri tuzosubira ejo. Yego. Ndakeneye gusubira kuja kurya ya micopo. Yego friend. Ndashitse muhira bawe. Oh, ma chérie Grace, ariko ko murajyana bandi bantu ndabakunda. Yewe nari ndafunguye. Mwa! Eh? Amasaha ni yose. Ushavuye. Ehe, ari kumubabaza mbe mwafunguye. Grace. Mwafunguye gabana. Mama twafungura. Motsi. Ndaje. Ariko mama twari dukeneye. Ndaje bana ntuzije muri cyane. Ndaje rero. Nimubwire icyo mumpamagariye. Ariko mama ngo ubanze wicare nga hafi yacu mbere ko tukubwira. Mama umenga si umuvyeyi wacu, rega mama turagupfuye. Ntabwo ataza kutwicara hafi yacu. Ariko mama wicaye hagati yacu nturyoherwa no kora. Mbe mama ndakubaza. Bijya nabonye uri gutelefona umuntu ngo chérie ngo shaka ngo uzosubire ngo kumvurira nimba ari amaradio ni papa. Aho nahiga nanjye nari nazibagiye kwimubaza. Nari mwabaje ko ufise umuchéri ba. Rega papa wanyu yantaye mukiri bato. Yaransuzuguye arandabona ko atandi bonkunda. Yari umuchéri ba. Arankunda. Icyo nshaka none icyo mubuze sindabafungurira gani nubwo mbona ubijya byanka chéri wanje. Ariko mama nakubaza aho ushobora kwihangana ukaraba imigambi papa wacu agufitiye nubwo umugendagenda mu barundi mu bagabo ntushobora kwihangana basi ukaba basi ukaraba ko kuva papa nawe yaguze ntiyadutaye twese aragufitiye indi migambi. Papa wanyu bane banje mwese uko muri babiri sinkimubona imyaka iheze n'ibiki je sindikirara ko papa wanyu nari kirara yabataye. Mama tekereza papa wanyu umwanya arashobora kugaruka mbega wowe yoshobora kuza akaca yumva ko wagiye mu ngeso mbi vyogenda gute? None mama ivyo bintu vyinjiyemo uzi ko papa akiriho canke atakiriho? Ani mwana bisigura papa wanyu ngo ariho canke ntakiriho. Papa wanyu asa nk'utakiriho. Oya mama je ivyo bintu sinabikwemereye nuko. Imyaka yabataye ni myinshi, muzi n'abareze gute, mwakuze gute? Muga mama ntabuciriyeho. Usanga papa ariho kandi agukunda kwiyumvira, mugabo we nawe udashaka kumuha umwanya ubwo umujyana n'abo bandi. Nawe rero urumva ahaye arababara, ngira niyo mpamvu rero yaciye aduka. Mama araba wikebuye no kwipima. Je ibintu singiye kubikwemerera. Je nama mvuga. Wowe rero bazatuzanira undi mwana wa gatatu ngaha. Nakubwiye ko nkeneye kuba mama w'abana banje. Ego. Nanje nkaba umupapa w'abana bacu. Ego. Ngo nta kindi umuntu w'umugabo arondera umukobwa atari icyo, sibyo? Ego. Sinahisemo isura yawe, sinahisemo uko uraheha, sinahisemo uko ungana, nahisemo icyemezo cy'iwanje ko wacakiriye nawe cyenda byakira. Narakwemereye ko jewe kuri wewe ntigufure n'urugi nkazogusiga. Ariko ukuntu uravye hari ibintu y'amakenga uri kuraba iki? Nariko ndaba umukobwa wanje sheri muri barya babiri nakubwiye. Nariko ndaba umukobwa wanje w'imfura yitwa Grace. Mba nkeneye kumubona, kumunyereka. Uzoza muhira sheri ntaco twongere tutagame ibibazo uza muhira ntazobakwereka bose ari babiri. Ivyo vyiza ngeragera ko ndamukwereka. Okay. Ejo naje nzoza kandi ndavyiteguriye ko niteguye kuba. Nanjye ndabikwemereye. Ati nizere ko ibyo tuyaze ari byiza cyane. Yego. Yego. Ariko ntiwogenda uko nyene. Oya. Ndabibona. Oya kungambi. Kukirimye kweli? Yego. Ntunyicarire ku cyifuzo. Mana we, mama we, mama we, mama we. Nibiki? Betty. Betty none akagendeye. Habaye iki kutavuga? Twaroze baba. Ewe. Byavure papa Kaburungu. Twaroze baba. Oya, oya, Jessica. Twaroze baba. Papa wamubonye. Ego. Izo nkuru? Ni papa. Mbe urazi wa muhungu wo murokoti? Uwaye. Wa muhungu umwe afise ubudirede mu mutwe, ngaha ata mushatsi, ngaha hagati afise umushatsi ngaha. Burya ni wa papa tubyara. Umwe yama mu mpuzu imwe, ni wa musheri wa mama mushasha sharaguhe. Ati? Ni wa musheri wa mama mushasha. Mama niyo mwemerera reka kumbe. Betty, umvirize sha je ko duterana amajambo je nawe. Je nyene ubwanje nabiboneye hano bari bahagaze. Mama unzi mama wanje atubyara yo hagarara n'urya murokozi. Mama urya nyene uzi. Je gusa sinzi ko bamvunje nta ahubwo namara mara. Navuze ahubwo abantu bambonye basi ko nababonye basi nta kinirukanga. Cyo kuryama wosanga uri kurarota. Betty je ntabwo niko ndarota. Je ntabwo twarose kuva mu VIP mbese na. Uwo murokozi. Uwo nyene uzi. Yo namubaza mama neza kari. Grace. Mele! Mama Isa, ni sawa kimwe gusa anibona yashavuye nshitse aho kundamutsa nyine arandyohera aryoherwa anyakiza igitsure n'akagaye sinzi gato ndamubaza ambwire ko ndi nyina ko ntari nyina uyu kujisho yadavye ryonyine. Aisha waruberewe hajya wari uhagaze. Ega bya bintu je nagumye nibaza umenga sivyo. Merose papa, twarose papa nakubwiye. None mere kutaranyereka papa none. Je no munsi namwiboneye bizave muri ko mwari mubere. Bamubonye none hari ibirenze ivyo onye umurokozi. Mbe mama ndakubaza ukusa n'ubwiza bwawe vraiment ukundane n'umurokozi. Oya aratutayishije mama ivyo. Aho rero neza neza mwagihega mnashupara n'umurokozi. Umuntu yamera mu mpuzu imwe adahinduka fumasha mugura n'agasira zaraka kandi ubwo rusaku niwe waruzanye. Twubahane nababonye kugera no murokozi muzima iha agaciro niko nama ndakubwira wiha agaciro. Mama uratumara amaji niyo mpamvu na papa naho yoza niyo kurondera we kuko sinzi ingene nobivuga. Aho uracyaruha aho ndabwira tutabanya n'akaroko kubahane ahubwo twubahane. Ora nibigi bigufashe zero nibigi bigufashe mere ariko Grace ndeka n'urusaku kuzana ibyo ubonye byose ubizana ngaha. Ariko mama umurokozi pe aho urangayishije vraiment nanzi basi novuma ndakurondera n'umujene wo ujya umurokozi yama mu mpuzu imwe. Grace tubireke Grace. Oya ukora tugayisha twebwe abana bawe bicamere na mbere twari abana biyubaha mbega bakubona uri kumwe n'umurokozi wo bazobera baratuvuga gute. Uratumara amashije vraiment. Grace ndagusavye ubunyene mva mu maso. Cyane ko ndende mvuga nuko ndende nikigira kenda hiyo uvuga ivyo uvuga gusa na baba mu Wanje karibu. Karibu sheri. Mwakoze kunyakira? Ego. Karibu. Hariyo muhira? Na? Ego vraiment. Karibu. Merci. Evite. Sawa. Zene. Betty! Nani nifuza gushika hano hantu. Betty! Oui. Ngura papa. Nani yabicubaye? Ego vraiment na. Niyo nibereye n'abana banje babiri b'abakobwa. Mwe nakubwira uraza kubabona. Kubera aka n'agasiripize sinari nabateguye mu bisanzwe. Nta kibazo. Ndabona abakobwa musa. Imvura yaguye n'ubushanga aho hanze nyatari. Mvurishe nanje nakurindiriye numva meze nabi mega sinzi mbe ko wawe watevye nanone ko umega mu mubiri wose umva simeze neza. Cyangwa uragwara? Oya nukoreshe. Kwa kurana ega tegere no uye kuvuga ndabura amahoro mba kumaga gufunga byashitse rero. Ego, rega nakugora attention chérie. Rubuga shira. Nta kibazo mfise na kimwe washitse. Bana bawe none nabona ngaho gusa kugira ngo dusuhuzanye bamenye ndabamenye. Beti icara ngaha Beti. Betty, Bwira mwana wanjye wankubise. Uriya mwana yamagora kugira ngo njye nshimire. Kurya yabaye uw'imbaga ntuntu. N'umunyu n'isukari n'isosa kuri Kuba nanaje kandi umutongo yarenze nkawe. Oya we chérie wanje vraiment. Nari. Umwana w'umukobwa arategerezwa kumera kuryanya ariko chérie ukaba musi twari duhagaze tuvuye handi tuvuye muri restaurant gufungura nshitse ngaha anye iyi fura yanje unyura uzi ko duse twa gase yaratubonye nshitse ngaha. Yaru. Abo. Baranyitukiye barantuka ngo mfise umugabo w'umurokozi ngo umugabo asuzuguritse ibiki ndavuga abana je urya naramukunze ngo papa wacu nubwo yoguheba ngo niko kuri ndavuga nukuri bana banje jewe ntimushobora kumumpebesha ariko harageze igihe numva ndemerewe cyane sinzi ico twokora. Gusa abana niko bameze hano nuko batahura kandi icagutumye ntibashobora kugisubiza inyuma. Kumva ntibashobora kuruhagarika atari Imana yonyine. Amasezerano najya jewe navuze yuko amasezerano najya je ndagukeneye. Nteko nivyo. Okay chérie, jene nagukunze nashaka umbe hafi umaze kugira abana bamaze gukura kasigara umenga nibo basigaye bivugira ijambo rya mbere n'irya nyuma ariko bakibagira ko ufise umwabo bakiri umujene ariko ico ntacyo bitwaye jewe kandi nshobora kukwigura gusumba abana banje. Hari uwo ushaka kuvuga ko sintawe neza icyo ushatse kuvuga. Urumva rero duca uvyumva tuvuga nk'abakuze rero ikintu gihari gishobora guhemukira abana hanyuma ibindi urakuze urumvise ikirundi. Ariko none umpevye kubera ko ndi umurokotsi. Urumva abantu bato bato rero nico uzosaba gukunda. Abana bakwanze twakwanze ndugukeneye. Nwama mu mpuzi n'umenga nukawe. Nani isoni kuri. Okay, ni mama wanyu yagendeye ku mabwira ababwiye nta ngorane. Oya chérie, pardon chérie. Bajya nashaka kunyinjirira ariko nabonye umenga kandi ndantoje kwishana n'abana banje. Wakurikiye jewe nabonye umenga sinoye abana banje nukuri. Niyo mpamvu nari navuze ko ubuzima bwanjye buzosubira gukunda. Kubera ko nakwiguze. Nimba babona ko nambaye impuzu imwe byavuye kure kugira ngo ndakunezeze.